Fungkaham naruk jotono te hanyo helam stok fironong no ani ketal video wo tabo hingke tini kang dati basakha miyani theke hingke ang sattao no sisawi tongkha tamjani datin basawo hingke tabo kai fungni mamui songnani bagui tiyar khaina nai tongo ang tabo obo miya den tapai tubumani kelei kelei hingke dati saya hingke nosto ongui thangpainai hai hinai bono ang tak fungo no dalok muirok ba nange tak fungo no chasinai hinai saina nai tongbono ang hingke nai tongdi tinini ani vlog pa esek jorate ano logiroi ano support khai tongdi noro hingke nai tongdi ang mono tabuk saigera na Haibe khe ani denta tabo khe ekdom norom norom kisa singni siwi ko tangai tei motha jati phaijakliya hinu wan sugui ma tongkha blai bangma kha naidi ko blai khe sida no ko bangma gai mo kisa angni thangka hingke ba ang mushroom kisa dalogoi risinai hin tongkhai ko ang agi furo agi sachung bara tongma somoyo no ja apro bahaino denta bai mushroom chamani mui borok omsike mane thokjak khata ang gai abong bagai tabuk bo denta bai obono kisa chainai gi nai hintong bisi tori ya kisa nori nai obo ungko drop ta haino te sing drop gai ang fat fat songai na kana ta baji tongkha takhono mawi mun maya ko hepeno mai to okhuya ko asuk phungwa ang mai jaimiya mai sok yang asuk phungwa hepeno gai yang thana nangi rok tongkha hingke chaimi rok ni thang mai ang hingke bohok khali rok mang sogui jago hingke tabuk songi nagrana ang ani moi bwtui kutugui tongkhai koro ang sikang berma som hingke mosok khlainai tui no sikang kutugri nagranai tarpore tui munkha hingke kisa tui ran kha bwtui ran khe iko ani yango denta rok joto no ready khlai mo 5-6 bar songma sukona tamni bagai hingke oro hasing rok tongya deba han bagai hasing rok tongnai hinai ya tus tongo or jaga hasing hingga bar bar ma susuka ekdom hingga ba tabo khai ready khlai bekha tabo ang mono ready sinai yor butui munkhe hingke no mai si sai mangkha yango ani mai botai kisa tongkhoi koro kukaro gai tai kun somniya ko o denta mui boroga ang tini waisa ikko bono risanai banta no hingke waispan chai to naya ko banta rok bai ang haipeno tini hingkai chai nai sinai bahai ekdom jib jib motomani tongmalia tamo bai chanai bono ang kun saisimalia hingke je sikang songjaknai mui borok bobaino richa sinai hinai ang tini banta first time richana nai tong denta bai mai rok chabai khetabo hingke ani mui rok munui se maise pekha ang miya horniya diporni freeze dai ma tonkha tokti baja tongmani kisa sunai kiroi pias rok rijak hingke ba hain bagai hingkai abo bai te denta butui tamhinai banta roi ne thok suka markhai no manchai pekha ang tabo hingke mai rok chabai khabai ko adi songbo aditya boro beraina phayo bin ma bai kene anora na bini anoro thungjane mani rekari bai komo rok bai sima thungsiu ba plastic ni boyong rok bai na die na iko na hade bin moti karo mani mo phatina nai tongkha ekdom norom norom tangai ma tamo ang mo tangai aram nangjagi tongkha bin mo supurna mo sungui tongkha kesano tamo iko na hade yango iko yang sina hade iko Uma sababo kau sabo adi debo adi refleksi ni manai debo hello guys la huna darang kana hello guys la hindi tamo pura hake na hari tonga no bukuk rok sanamai bua kerei nya hadi ko pura hake tonna rungobo bukuk ni ma biang khasa nai tuk tiro bin mana bin mana itu kita enggak bin bai ja phai kya nei nai nya thangu
ngồi khay ăn khay này tôi cái gì gì tông à nhưng mà sao bà bố tạc là khay gì mà tạc là khay sao đó ăn say mía nhưng mà biếng thang nhưng mà biếng thang ăn say mía ăn say mía nhưng mà biếng thang ăn ta sinh tiền nè nhưng mà chưa sắc hả mà chưa sắc nữa mà chưa chắc hả mai mà chưa sắc hả đỉnh kẹ tini hingke ang dati no tui rok tukuya kui pai kha hain ready khaisung nukjo khano rano tabo baji tongo ekta hingka ang tini 12ta rok tukui musui ang boro thana ni nai tong hingka ani dol ni oro thana nai tongo songi songaro hingke jomu to duty thangkana tabo bono to mane gelak hingka tamni bagai thangi tong tam khainan thangi tong hingka sabo bai malai nan bagai seng thangi tong lai norok nai tong dia ani block no paise jorati logi rui hingkai an dol sonda bo phai tongo bo hingke drop gate ni phai tongo hingkai ang hingka tabuk thangnai hingkai ekloge malai leni taseng hingke tamni bagai thang tam khai noro nai tong de tabuk nokhor sinai ang phung phaigya nokhor laisenai hinai satung botung mani mare ekdom light rok off khai ingo fan rok off khai ma kalangnai dogaro joto no soi kalang bai ang tam bagai hingke hor pan engai mano hayakai leri man bla ham bagai dogaro soya koi freeze hingka on ke kalangnai hingkai tumung wati rok phaigya hingke baino chabi ri kalangnai ang lok chabi freeze rok off khainan bagai ta gana borok tongmani juda sini man borok gri no juda hingkai freeze mani tongko off bo khai kalangai me tabuk hingkai talang off on khainai kalangai thangna nangnai te chabi bainori kalangnai ke tabuk nokhosinai lamo thang malai lesin norok bai ekdom dopra kapra haingai tongkha ang ale satung habai thangka nokhori roman salthanda sok bai khai ko songi songro kam choli tongo khumpu bar nai thongman se thanggarna i me juju tam khang kholop sana ta khanya sa tam khanya na hindi ako hindi kino nga po kam cheng lai khudu ba bukan susah ya deh babo acha oh yang ukuluk ro boleh pai tong khata bong abo bro rumu ya boleh ring nai ke di jomu bono ko kerinya sap ni juta lamo cikon tia hadi ba mare titu ki tong khana malai lai ti khabo juju ti bai yang hari juju thike tam mukhang ro kholobam te nyung bo sia hai hai agin jugni borok hage hai no camera sakjaka mukhang ro kholob asa sajurak tam lachi jan tong sa sajuk jarok ba ko lachi ya beri hamas se sokol legra khatabok songini rumo tabuk hai sabino bukhanai suja khainan bagai phayo jang boi kenei ko straight khaidena po sabino buri hamna ni bagai bobo buri hamna musung jago hingke ba bono kisa buri nai thogrinan bagai phaiman ta satung khaiye tungphla manche ang nokhori buruo por satung habi thau nobar sipsi phatara nokhor lai tabo hingke kisa resa tonglayo jang juju leng jakha beksa se khulok jayen hade angle resa tam bagai tong nong no phuno gana iko oboni bagai resa tong tabuk obot kisa koek minute ni pore srapsa tondewoi tarpore hingke surinai tarpore hingke iko norok to je saiman ta saiman o je saimanai rok to kam kabang ma tong khutai babin mo bithi phulna ta asuk nangya hingkai suja khainani to markhe no
sotonnani markhon kosto tago satung rogo yango kisa sal ko o building cotton bla kisa aram nang ma hayengi tongka sakolom mangi thanda haike moka songi songi nok hingke moka songi ni bini moi songi nok ta hingke songi ni bini moi songi nogo hingke borok tongo ta tabo khe bithi rok phulei sobai kya kukha naidi bithi phulma bai simi je kisa suja ngi tongha bin bokhnai hingkai tabo omoran sugia ko hingke ba tai saran mani pore hingkai machine thepalai sinai ko ma belas ko phenobar bong bong norok kani khorang kaham ke da khana khana ya saimaya haigese prani ma tongbin bokhanai bising basang ranja kupura kabang ma kisi apoto khaksa jorodi pai gera khai ko bahayang ja kha apoto saimi yang to ko ani bari pai gera kha seke tung kha seke kolom kha tabo jujuni bari yang saito khainya ni an sajan bari pai thangka wai sanai ko tabo hungge songi noro se phalai ne tabo khai bini company ni mani rok sanai tonglai siui ko juju ko hai market kinya katal haing jang ga yang anti bonai tongo songi ni bin mai ko brok solai solai sinai bin ma yang anti asukjak hingke bono kisa misa hain kok saklai tonglai bo bono ro sajung thudi hin samani kiri jagai tongo bo hain samani yang ta thangni hinjago tini gabon bagai mami rok solai tonglai siusung sanja obong khabla haim bagai goyang saji pu tamnane juju nongla mo nai thukar na asole kiting lele khaing tongo aji puru ngko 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 tam mo sabrok sapan rok kobang mai ko henwas nang motom jakha thasung ang mo be yaksu juju mola motom no moni red besok 105 taka thanglai liya hini tongmani no mairoga ko sauya ko nei wati bowana na yo hungka patam jani aram nangya hayung hungka pa ko ma sungno mui ko thungsa sari ro hopo sabi ai jujo mui ko thungsa sari ro ko sabi sungno monti munya tei hin sai tong ta khai asuk sawi opong ge yung koi bohok kuplong ka phai ma ta khai ko thung ro sa sari ro ho rong hingke ba okhlai se du ba hingkai hangai borok anai ko ane security rok rangkari mai khang ko to jang na yang thanga chamani phaiti kibun ko dita hab de haya ka ba asuk jora sanai ka lal dhadur hab dita buing ko phai mi tong sini tabuk no ko thangai tong layo no tunai na ni bagai phele jak borok bo hingkai ani get to soya ko tabuk hingka ba noita suko haim bagai borano tuni ran bagai ma phaikia hingka tabuk thangai tongo ang no kono thangai thuisinai aram se hambo hamia bo nijini nok no nok ba ko hai hinai nai bisima rok sabai suka bokrok rok sama haingi tong khangka ba tamjani aram nangya hasingi tong siu tukui phaimani kuno tukumani kun damse kare hamse ke tung phlakam se ka kolom tei han bagai hingke ang nogo sopaya kone tabo hingke mokhang rok suipai khe mairok to chai phai kyang ba mairok songna nangriya hingga ani moi denta moi borok songmani phungo mo nosto ngai thane hine fridge dai rekha hinggai tabuk sup santi khe thuimang ka nogo hambo hamya bo nijini nok tongmani ba tesa nijini bisna o thui aram nango hai hine nai na horogo wati wanai se hine fridge on khanja khane ke ba phai pe khyang bo hinggai borok tong thani laisu kange jomu baike mas malai buli atam bagai hingge jonu ni duty paya ko bo 10 ta se phainai amon bagai ang 10 ta ni onek sekango no nokhori phaikyang anga ba hinggai onyo dina malai siwa no jomu bai hine ne phai bai khatimi hinggai tini ni blog asik jorate ing sinai ketal blog tu bai hai malai phira na norok bai gan video bai nang jaka comment khai sabai di tai jaje khlai rudi share khadi
subscribe khaijia korok khangke subscribe khlaina diani channel no thunani bege ang ready khlaijai ko bundarok singjak angkai charge rete tise tabung norok bai paithak ngoni nainai tamhun chanai last video khlaisi wani tinin bagai nainai ang charge rete video snamai tongo tabuk angkai astuk naisina tinin bagai good night bye bye.